tho cang u kan ram dothlennak caah nun thap in a kal ciami hawikom dawt tampi an um. Zoh sawh awk a ṭha hrim lo, ṭhut sawh awk a ṭha hrim lo. Teinak thantar kan thlai tiang nu chit lo in kan do lai. Rai lak ah ral lian kan tei hlan tiang kan do lai. Ai sai lo pasal thazaang chuah law CNF lungdong lo in CNA hukir lo in CDF teinak puanrang kan zar lai. Tho cang tuah lai fano rual Lairam mitthli hnawt cang u. Semmawng nau nuar ti bangin a ṭahnak caan a sau cang. Savam kei ṭial mi seh hmang ho ceu dir onh hna u si. Zalennak ram kan phak tiang kan thazaang ṭhawnter u si. Rai lak ah ral lian kan tei hlan tiang kan do lai. Nai sai lo pasal thazaang chuah law CNF lungdong lo in CNA hukir lo in CDF teinak puanrang kan zar lai. Ral lo ral bang kap hna maw, ral lo kap nunning rua ah thinlung nih a cel hrim lo, nunnak nih a cel hrim lo. Thirthuan siang cung i putin ralhrang kan do ṭi hna lai. Teinak hau thawng thang cang seh, Lairam a dam cang tiin. Rai lak ah ral lian kan tei hlan tiang kan do lai. Ai sai lo pasal thazaang chuah law CNF lungdong lo in CNA hukir lo in CDF teinak puanrang kan zar lai. Rai lak ah ral lian kan tei hlan tiang kan do lai. Nai sai lo pasal thazaang chuah law CNF lungdong lo in CNA hukir lo in CDF teinak puanrang kan zar lai. Teinak puanrang kan zar lai. Pathian lamhruainak thawngin tuzan zong Vaurawng team hika hmunhma kan rak phan ṭhan i a hmasa bik ah Pathian a min kan thangṭhat. A rak kan zohtu mipi vialte nan cungah tampi lunglawmhnak kan nei. Kan miphun dothlennak ngolta awk a ṭhat lo caah Second pakhat, minute pakhat, suimilam ṭem khat chung le nikhat zan khat, zerh khat zong dinh ta awk a ṭhat lo caah zanfa tein hika hmunhma ah kanmah le ti khawh tawk cio thazaang chuah khawhnak ding caah kan rak ṭhutmi hi a si. Hika hmun ah zanfa tein vaurawng ah tlang kan au i mipi nih nan kut nan rak samhnak thawngin ramchung kan ralkap hna nih thazaang ṭhawnnak tampi an hmuh i ramchung mipi harsami hna tampi nih hnangam deuh in khuasaknak an hmuh i cuticun a dam lomi le hliamtuarmi vialte hna ca zongah bawmhchanhnak ṭha bik dirhmun in nihin ni tiang mipi nih vaurawng ah nan kut nan rak samh caah kan dothlennak cuai thlai ahcun tampi teinak lei ah kan kal i teinak nih ani. Cucaah cun lungdong loin hmai ah kal chin lengmang kha a herhmi a si caah pakhat le pakhat thazaang kan i pek khawh nakhnga ding caah le kan harsatnak kan i theihnak ding caah le kan thawngpang kan theih khawh nakhnga ding caah le kan i bawmh khawh nakhnga ding caah vaurawng hi zaanfa tein kan rak ṭhutnak a ruang bik kha a si. Cucaah cun tuzaan zong hi hi kan Camp Victoria lei in Pu Ṭhat Ni a rak lut lai i atu hi atu bak kha kaa manh a ti tlawmpal cun a rak lut kho ko lai. Cucaah cun tuzaan hi update ṭha tein kan van ngai lai i. Sayamah Meli Sui kha hla na sa kho lai maw zei na lawh? Ok, ṭha tuk kan i lawm. Na dam lo tuk i hiti hla va sak van in fial zong ah hin van in hal ta lo ah hin cun zingzan hi naa thleng lengmang i kan i lawm. Damnak na van dam i hla van kan sak piak ta law. Siseh, mawi lunglawmhnak tampi ka nei. Tuzing zong vaurawng ṭhu kho ding caan ṭha kan petu Pathian min thangṭhat siseh. Mipi a kan zohtu vialte lunglawm tein kan in don hna. A dongh tiang na kan zoh i atu vaurawng kan live hi midang nih an hmuh khawh ve cio nakhnga share zong kha rak kan philh piak hlah u ti khai ka zawn in van in sawm chap ka duhmi hna si. Teitu kan si lai. Zumtu mi le fa cu kan sungh caan um sihmanhsehlaw zeitik hmanh ah kan sung thai lo timi si i kan zapi thazaang la ṭi ding kan sawm hna. Nitin kan lennak leicung hi Satan kan mi ram a si ruangah kan nunnak taksa nih a tuar khawh lo tiangin tukforhnak kan in ṭheo tawn. Ngaihchiatnak le ṭah ai hramnak lungre thei vansan nak phunkip le a caan caan ahcun takpum dam lonak in Satan nih a kan lem ṭheo tawn. Siseh, kannih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le ti le cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. Taksa in nungmi kan si caah voi tampi cu kan tlu ṭheo tawn. Kan ral Satan nih thir cikcin in a kan hruai sualnak thong a kan tla tawn. Leicung ngei le chia chaw le va takpum sanuamnak phunkip hna le a caan caan ahcun kan dawt bik sin hmanh in Satan nih. kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le ti le cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. Siseh, kannih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le ti le cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. A donghnak ah cun teitu kan si lai. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Uh, tuzan a rak kan zohtu mipi vialte tu lio hi kan farle hi uh, khual an tlawn lio hna si. Uh, tuzan hi hika hin Siang Meli Sui Lawng nih a van kan telpi khawh. Siseh, tu lio kan dothlennak zinghmuh operation kong he pehtlai in caan zeimawzat tlang kan hon au i tuzan in hin Chuncung le Hniarlawn khuami hna kan mi kan bochan taktak mi hna Chuncung khua si hna seh Hniarlawn khua si hna seh kan bochan taktak mi hna khua an si. Kan miphun dothlennak zong ah siseh a lamkip in zoh tikah hi khua nih hi Lailei khua in cun khuapi zong an si i tuanbia khua taktak an si i kan miphun dothlennak zong ah hin tampi tuanbia a ṭial i bochan taktakmi khua an si. Tutan operation ruangah tutan operation a hun chuah tikah zeitluk in dah Chuncung khua inn a kangh kha harsatnak an ton kha nan hon theih i inn 40 le inn nga inn 50 lakkar kha kha Chuncung khua a kangmi tu tutan operation ah hin a si. Nikum a kangmi he kan hun ruah si ahcun kan fonh a si ahcun inn 50 le inn riat hrawng kha tu ral ruangah hin Chuncung khua inn kangmi an si. Lamkan si an harsa taktak. Cun Hniarlawn khua zong inn 30 le inn li inn nga tiang inn 30 le inn li tiang kha a kang kha theih si. Hi tluk i a sualmi hna ralhrang sualnak kong cu hmurka zong nih a chim khawh ti lomi kha a si caah kan theih i atu bantukin kan miphun nih ral ral he kan i doh tikah kan harsatnak hi pakhat le pakhat, khuakhat le khuakhat, pengkhat le pengkhat kan miphun ningin kan harsatnak hi kan i hrawm dih cikcek i kan i tuarpi dih cikcek kha a hau. Zahan zan tiang kha Ramthlo le a pawngkam khua harsatnak, ral ruang harsatnak a tongmi hna le Uibula khua ral ruangah harsatnak a tongmi hna, thihlonak a tongmi hna hna caah khan tlang kan hon au i tuzan ah Pu Alec zong nih thawngthanhnak te zong a van kan tuah te lai i tuzan in hin cun Chuncung le Hniarlawn tuarpinak bawmhchanhnak ca biatak tein tlang kan au lai. Zeicah kan ti si ahcun kan miphun kanmah le kanmah hi tluk harsatnak kan tuar lio ah kan i dirkamhnak hrimhrim hi kan miphun dothlennak caah thazaang taktak a langhnak a si caah hin hihi daithlang lo tein kan miphun ningin kan ṭanṭi hrim a hau. Hi a rauh hlan ah caan nih a kan pek i a ṭhat ko ahcun Mindat le Matupi lei zong kahdohnak a fak tuk caah mah hna ca zong ah hin atu hi au ding in plan zong kan nei. Cucaah cun hmunkip kakip ah harsatnak fak khun in a tongmi hna kha biatak te zuanhnawh i an harsatnak i hrawmh ding kha Vaurawng nih biatak tein a si khawh chungin tawlrelnak kan nei i khati khan a herhherh ningin cawlcanghnak kha kan neihmi a si. Tuzan zongah a rak kan zohtu mipi vialte nan kut rak samh dingin zaangfah kan in nawl ko hna. Pu Alek ka van sawm hmasa ta lai i atu hi Pu Ṭhet hi line a ṭhat deuh lo ma si ka thei lo ka luh khawh ṭung lo a ka ti. Pu Ṭhet zong ka van chawn ta lai i cucun Pu Alek nih a herhmi tete van chim ta seh law cucun caan dang ah kan caan kan peh ṭhan lai. Lawmhnak ka nei. Tuzaan ah sisehlaw rethei thaba mi tampi an um bantukin phaisa thawhnak lei in a rethei ve mi thaba ve mi zong tampi nan um cio hna. Kanmah le kan zawn cio in kan rethei dih ti si law kan palh lem lai lo dah. Dothlennak ah hin Ti a thenmi nih ṭha te ti a then a biapi i facang a ṭawlmi nih ṭha te a ṭawl a biapi. Dothlennak ah rian hme ti a um lo. Kanmah le kan rian, kanmah le kan zawn cio kha fel te le tlamtling te kan ṭuan cio ahcun teinak cu kan hmuh hrimhrim lai. Kannih Chinmi nihin ni tiang ah kanmah le kan zawn cio ah kan tlamtlinh maw tlamtlinh lo ti hi zeitluk in dah teinak kan neih ti cu tah khawh a si. Kan nih zong si khawh tawk in kanmah le kan rian sarua tiah kan ruahmi ah tlamtlin ter cu kan i zuam ve lengmang. Kan mipi hna zong kanmah le kan zawn cio ah kan rian cio kha tlamtlin ter rak i zuam cio usih law teinak cu kan hmuh hrimhrim ko lai. Luan ciami zarh chung vialte zinghmuh operation tangah har tongmi khuanu khuapa hna, ngakchia hna, tar hna, ai hliamkhuaimi, ngaihchiami, inn a kaangmi tampi an um caah kha bantukin a ummi vialte hna caah khan tlawmpal tal kan ṭhahnem hnga maw tiah kut samh dingin mipi zong kan in nawl hna i nan kut nan samh kan i lawm tuk. Zahan zan tiang ah khan kha kan aumi chungin Weibula ca siseh, ramthlo le pawngkam hrawnghrang hartongmi innkangmi pawl hna caah siseh, cun a zinghmuh operation kan timi min bunh hrimhrim zong in siseh, nan kut nan van samhmi kha ai peh cuahmah i kan hnulei tiang i kan thenh cangmi zinghmuh operation caah le special force caah kan aumi cu tingkhat kan kuat cang hna kan ti bantuk khan le fofo tuarpinak i kan kan kuat cangmi hna pinah khan kha hnu i kan van pehmi te ah khan atu zarhkhat a hong si i cu chungah cun thong 20 le 8750 he mipi nan kut nan samhmi a si. Hinak zong an tlawmte a tam deuh kho. A lut rih lomi ti bantuk check kan kan tun khawh rih lomi ti bantuk pakhat hnih a um kho. Kha bantuk tete kha um lengmang ca cun kan theithiam u law a tlawm lei in 28 le 750 he a zei kan ti la a tling cangmi kan ṭha tein bank ah um cangmi si. A karlak i tlawmte vaivuan rihmi a zuang pah rihmi pawl kha ai chap a si ahcun khakha tlawmte ai chap te la. Cu dah lo paoh cu cu hrawnghrang cu si ti kha tuzan ah van thanh hna ka duh. Le hi kong he pehtlai in kanmah Vaurawng team zong nih hin kan rak thenh cang bantuk khan kan i thawk ka te kan thenh cang bantuk khan mipi nih nan thawhnak kha a cheu nih cun zakhat nan van kuat i 50 kha hartongmi caah 50 kha Weibula caah ti bantuk a cheu nih zakhat nan thawh i zinghmuh operation caah ti bantuk in min tete kha nan van tar hna i khakha nan min tar ning khoih in Kawlrel cu kan i zuam ko lai. Sihmanhsehlaw kan rak chim cia mi te kha kan philh piak ve hlah u law kan hnulei zarh chung i a chuakmi paohpaoh kha cu kanmah Vaurawng team nih hin ai rem bik le a ṭha bik in kan tawlrel te lai i hi zing operation cio cio in si hi tangah harsatnak tongmi lawngte an si ngaihchiatnak tongmi lawngte kan si ko hna caah a tlawm ah a tam ah ai dawh tawk le ai rem tawk in kan tawlrel te ko la ti kha kan i thawk ka te khan kan hnulei zarh khan kan rak chim cang bantuk te khan tha bik in kan van tawlrel lai i kan van tawlrel khawh khan hiti hin kan tuah ti kha a rauh hlan ah thenh khawh kan van in zuam than hna lai. Tuzan in a hlei deuh in Chuncung khua le Hngirlawn khua ah kan kan van au laklawh lio i a hong cang cuahmah mi an hong si caah khan zei kan ti hnga ti caah hin focus deuh in kut van sam rih hna usih law a ṭhahnem ko la dakaw ti hi kan ruah caah tuzan zongah Chuncung le Hngirlawn focus deuh in kan van au ṭhannak a si. Nan theihthiam lai kan zumh. Nan kut van samh cio u law khuanu khuapa a ngaihchiami hna, a harsami hna, ei le din a chanbaumi hna caah ṭhahnem santlai an si hrimhrim ko la ti kha tuzan zongah van nolh ta ka duhmi si. Lunglawmhnak tampi ka nei. Pu Mawi. Pu Alec, kan i lawm. Atu hi Pu Ṭhet hi a rak lut kho ko rua tiah ka ruah i na mui van lang kho maw? Pu Ṭhet. Hihi amah amah phone si ko rua tiah ka ruah. Siseh, a line van vei deuh lo caah a si kho men. I van hngak deuh rih ko usih law, aa manh ve lo tuk caah khan aa manh deuh van hngak ta rih ko usih law. Hika hin. Pu Van, nangmah seh mipi sinah sawmnak van tuah ding ka van in sawm. Pu Ṭhet a van lut le a line chiat sual ah amah ka van hoih ta. Pu Mawi. Hello. Ah. Eh, seh. Tu hna maw? Eh. Kha Pu Ṭhet nangmah caan van in pe colh ko su law. Hello. Hello. Oh. Tlawmpal te ka vun tlai pah. Lai nong tha lo pah. Ni kha se ka thei chung ko. Eh, hika lei update ti le mah nan chim duh nan thei cia dimi cu si ko hi. Atu hi zingkuh operation kha cu nong taktak rih lo kan ti lai. Hi kha le Chuncung kar, Chuncung khua chung. Khi atu hi cu ani kat khan kah khi si ko cang i zan zong kha kan nau le hma kum te hna tuan rum pah le sinain fak tuk mi cu an si hraw lo. Cun hika lei kan dirhmun lei cu si. Cu lio ah nizan tini in khan atu ah Kale lei in motor kha pali ralkap kha zakhat kha an rak kai ṭhan i cucu tu Taingin hrawng hi an phan deuh rih lo. Asinain khika lei khi line khi a cat tikah cu tluk in contact kho lo. Ka ralhrang kha dirhmun kha si. Khoika dah an kal lai, Taingin hnu in khin khoika dah an kal lai timi cu vun ruat deuh cu. Nai niam deuh in khan thawngpang kha i share cio kha a ṭha. Cu lawng kha si lo, atu ah hei Gangaw lei in hi Bungzung lei in khin minung ralhrang kha zakhat hrawng kha an i timtuah cuahmah lio ti kha thawngpang kan theimi cu si. Cucaah hihi cu Pu Ṭhet zaangfahnak tein na phone kha na van naih deuh ah ṭha hnga ma na aw van fiang deuh vak lo eh. Na ka chim ṭhan dih lai maw hram thok in? Aw kha na aw thang cang kha tu kha na aw kan theih a ṭha tuk. Mm. Hram thok in ka chim ṭhan lai maw? Ok, chim ko caan tampi na nei nangmah caan bak si aw. Ah, keimah lei tu hi caan ka ngei deuh lu si ko hi tampi ka Nangmah tu hi na nei deuh lo na si. Tha kan pekmi kan mipi tu hrawng ah tluk in zinghmuh operation ah kan ti khawhmi hi nannih mipi lei in chaw le va thlacamnak he kan tuah khawhmi cu si. Atu zinghu operation hi a dih taktak rih lo kan ti lai cu. Hi lio ah kanmah le nong hma a pumi kha nan hmuh dihmi si ko i cuticun a thi lomi zong kha nan theih dihmi si ko i zei paoh va siseh law kanmah lei nih cun tutan zinghu operation hi cu kan tei bak tiin kha kan i ruat ve. San cu ralhrang i an thilri le an motor vialte kan hloh khawh dihmi khan kan i timhmi hi a tlamtling ngai ko tiin khan kan hmuhmi si le hi karah hma a pumi hna kan nau le kan fale cungah upatnak kan pek hlei ah ram le miphun caah aa pekmi kan ralkap CDF zong siseh a sang bik upatnak kha kan pek. Hi hi cu a di taktak rih lo. Atu ah Chuncung le Hakha kar hi hrawnghrang hi kan i tuaitam lio pi cu si. Khakha zinghmuh operation lei in siseh law tu zong cu hihi hlan ah Kalay lei in motor pali ralkap kha kan theih ning ah zakhat hrawng cucu an rak kai ti kha si i Taingin phan hnu ah khua ka kal te lai ti zong cu zoh ṭhan kha hau. Cu hnu ah Gangaw lei in zong khan ralhrang pawl kha kai kha an rak i tim cuahmah lio si ti kha thawngpang kan theih ning cu si. Hihi cu a zei paoh si ah tutan ah Zinghmuh operation in kan cawlcanghnak ralhrang he an fak ngai tikah hihi cu thazaang hi an ngei ahcun rak kai chap te lai timi hi cu kan i ruat cia cu si ko. Zeidah kan lawh te lai ti cu chim khawh si lo. Asinain kan i pekmi, kan i timhmi cu tlamtling kho ding ah kan zapi in i zuamnak kha tha biapi ngaingai mi si. Zeitluk a rak kai zong ah kannih lei nih cun kan ti khawh tawk chung i kan i pek lawlaw cang i hi zong hi timhtuahnak hi fak deuh in khan ngeih hau. Tim zong kan i tim cuahmah lio a si. Thazaang timi ralkap ṭha timi ral teinak caah cun nautan lei in a kan dirkamhtu hi kan cak ngaih hau i cu lawng ah hi ral hi tei kho si. Cucaah kan mipi vialte atu bantuk in ram le miphun caah nan rak i pek kan in respect hna. Hi le ral hi atu hi a dong rih lo. Atu ka chim bantuk in an rak kai chap, zangka an rak i chap chih. Ral hi kan doh thluahmah rih lai. Hi ka mipi bawmnak, thlacamnak, thazaang thapeknak hi kan herh. Hi kha tlawmpal te hi ka lei kan sining sharing kan hung tuah duhmi si kan in bochan hna. Cu vial cu siseh tampi ka lawm. Sepuṭhet kan i lawm update na van kan pek khawh i i atu a puṭhet nih a van chimmi ralhrang a rak kaimi zakhat hrawng a rak kaimi dirhmun kong kha Kalaymyo rak kai kha kha puṭhet fiang deuh van hal ka duhmi cu Hakha lei rak kai dingmi kha a fiang maw Tidim lei ti bantuk khoika um kalnak ding Hakha lei an rak kai ko lai timi kha nan i fiang maw timi te kha van in hal ta duak ning law. Tainging ahhin Tidim kalnak le Falam Hakha lei kalnak kha a um. Hi hnu ahhin khoika dah kai hnga ti zong khi ruat khawh khi si i kan ruatmi cu tutan ah hi tluk hi an fak tikah annih cu ei le din le zei vialte khi an chap chih lai ti khi cu a fiang i asinain hi hna hi atu ah kan hnulei CNDF nih VAR sakhan kha an lak tikah hi ka hrawnghrang tiang hi maw a si lai? Cu lo le atu Tidim lei maw an va kal te lai? Tu Tonzang lei maw an lanh te lai ti kha cu aa fiang kho rih lo. Ruat khawh simi cu motor pali si i minung zakhat an si tikah ration le vei pawl hi cu cu tluk in an phor lai lo tikah Hakha zong khi rak phan lo kho men. Atu var hrawng, Weibula hrawng ti zong hi a si kho men. Ka cu chim khawh si lo le mu. Ka ti. Pakhat ummi cu tu Kangkaw lei in a rak kai lei ding hi cu a dang cu um lo. Hakha lei hi ni a phi ding le zei ding hi Kangkaw lei pawl hi an rak kai ahcun cucu a si kho bik mi cu si. Ka lawm. Kan i lawm. Ka van peh lawlaw rih ko lai. Thlanglei lei, Mindat lei le Matupi lei update hi zeidah a lawh ka te kha van in hal ta duak rih ko ning law zaangfah ten. Mindat lei hi nizan zong kha fighter he khan thlah thluahmah ve i annih zong hi ruat awk a ummi cu Matupi tiang hi kan hnulei kha a rami kha Matupi tiang kha phan lo tikah hi tiang hi kal khawhnak ding caah ni ni Shinli caah hi ti hin ar tuah ar tuahmi a si ṭheo lai ti khi kan ruat. Lei khi kha bantuk um kan hnulei kha an fak pah ve tikah Cucaah cu jet fighter kha khatin kha rak kah hna le hi caah anmah sikku nak ding ration phornak ding zong si kho. Cu Mindat hrawnghrang hi i kahnak hi um pah ve tikah an rak kainak caah khi ka khin Lancawng Shin caah hitin an rak tuahmi zong khi a si kho tiin khan kan ruat. Alawm. Kan i lawm tuk e. A dang tete te Pu Van, Pu Thawng zong Pu Alek aho cung te nan herhmi te um le van hal law. Siseh, na line ṭhat lio te ah aw. Atu i na van chimmi Chuncung le Halkha karlak ah lam nai tete in kahdohnak a um na timi ka zawn te ah khan ralhrang pawl a tangmi tete maw an si hnga maw? Halkha lei in bawmtu ralkap an van i thlahmi dah an si hnga? Makhate kha. A tangmi tete khi an si lai. Anmah le vei hi cu an i tong hi cu kan zumh rih lo. Asinain chim khawh si lo i atu kan nau le zong hi zeimawzat cun an ba ngai ve. I ngai kan ruat ahcun mah a tangmi pawl hi an si lai. Kanmah ruahnak kha cu Hakha lei in cun kha bantukin mipi nih cun chungcung hi an phan ti khi kan zum lo. Cucu si le khakha an chuak kho lo tikah chungcung khua chung hi zeimawzat cu an um rih men lai ti zong khi kan ruat. Nain nizan hna kha cu drone he kan thlak le kan va naih tikah annih hi an i thup ngai rua tin kha kan hmuh. A min a hmuh cu tuk hi kan hmuh lo nain asinain an chuak ngai hi kan thei lo. Cucu si, ka lawm. Nangmah bia van a hlan ning law a zei paoh si ah a zei khom si ah timi van a hlan ning law kan pu le nan hmai a panh kan ralkap nan hmai panh te kan in hmuh hna ah hin cun zapi kan thinlung a nuam tuk. Kha kai lawm e Pu Ṭhet. No, ka lawm tuk ve, ka lawm tuk ve. Ko kan um ko. Zei lungrual tein kan kal ko ahcun zeidah kan tei lai lo. Hitin kan cawlcang pi, mipi an tha tho tikah kanmah zong kan tha tho ve. Ka chim bantukin nautan hmulin dirkamtu tha a cak lo ahcun ral ah a ummi kan ralkap pawl an tha chia. Zen le kuan dai ten filap khawh kan i zuam ding hi kan rian si ko. Kan mipi kan rian bik cu ralkap thawng kan duh ahcun lungrual tein kan ngeihchatnak vialte kan thinlung vialte pek khi a hau i nihin ral kan tei kan timi zong hi cu ruangah cu si ko. Hihi tete kha zapi hmuh kha si ko. Nan cak ahcun kan cak ve lai. Nan cak lo ahcun kan cak lai. Cucaah kan chim tawnmi nihin ral kan dohmi hi CNF, CNA, CDF pawl teinak a si lai lo. Kan mipi, kan miphun teinak a si lai kan timi Chin Amyotha Lenne Kaing Tawhlang Ye kan timi hi CNF Tawhlang Ye si. Amyotha Lenne Kaing miphun raldonak, mipi raldonak a chuak i cucaah kan mipi, kan mipi kan ti lengmang mi tlang kan au lengmang mi cu si. Ka lawm e. Pu Thawng te pu na siaherhmi te maw? Van hal ding ka van nei lem lo kum boy. Along. Van chim kan thin ngai ko. Ah, Pu Ṭhet, atu lio Chuncung khua innkang kan hon ti tikah mipi harsatnak le kan mipi harsatnak hi teh atu ah Chuncung le Hniarlawn dirkamhnak van tuarpinak ca khan tuzan hi tlang kan van aumi kha a si. Hi kong he pehtlai in hin ramleng ah a ummi mipi hna atu ah Zimu operation cu a dih rih lo. Zimu operation tangah khan Zimu operation ruangah operation ruangah harsatnak kan mipi harsatnak a tongmi tete kha kan bawmhchanh ve hna lo ahcun an harsa tuk ve ai tiah atu kha kan ramthlo le a dangdang ca kha kan au cang. Atu kha Chuncung le Hniarlawn ca atu hi kan van au le Zinghmuh operation zong kha nan i khat dih ti khan kan ruah aa pehtlai dih ko tiah kan nih nih kan ruah ning le kan hmuh ning kha si ca kha asinain a min te van khiah lo ah khan cun mipi thinlung ah khan Chuncung bawmhchanh duhmi Hniarlawn bawmhchanh duhmi te zong kha kha bantuk innkang mei kang dirhmun ah thazaang chuah duhmi kha bantuk te van chuah kha a duhmi te an um ve lai ti kha kan ruah cah khan biapi ve tiah kan ruah cah tu kan van aumi kha si. Hi kong he pehtlai in mipi sin zongah thazaang peknak te van kan chim piak ta law. Elo elo. Hi ram ah dothlennak kan tuah i operation kuing ah a ummi kan mipi vialte ral an doh ve, a kan dohpi ve. Anmah ti le rawl, ti eidin an i tuahmi vialte hi kan i ringh dihmi si. Cucu ringh khawh lo lak in Myo Aung Hlaing nih a kan tuahpiak. Khakha kan theih hau. Ka ti duhmi cu hi ah a ummi kan mipi ram chung ummi mipi hi kanmah he ral a do bakmi an si. A kan dirkamh. Cu lakah an inn le an lo hi a kang chih. Mipi dothlennak timi cu hi bak hi a si ko cang i inn le lo ngei lo i an zaam ko ahcun an hrial ko ahcun zeitluk dah an har lai timi cu Chin miphun na si i Chin ram ah na um ko ahcun chim hmanh nih khin a hau lomi khi si. Cucaah atu dah ngandam lonak si le ai timi cu chim loin ei le din zarkhat te hna a vun um ahcun an um cang i thlakhat chung an har a zei vialte hi an har dih ko. Ram le miphun caah kan ti lio ah kut le ke ngei loin a tuarmi an um ve. A tuarmi cu a va tuar ko nain an nu le an pa an chungkhat hna vialte khi an har chih. Sizung te hna ve te hna zohkhenh an hau. Cu tiang kha harnak hi a phunphun i ral a thuh cang ahcun a um ko i a bik in ralram ah kan i dohnak ah a ummi kan mipi pawl zaangfah tein ral lawng kha ruat lo. Anmah ca zong hi zohchih lo awk a ṭha lo. Cutin ka ti tikah kanmah cu ral a domi kan si tikah anmah he kan zoh kho bak lo. Anmah tu nih thla a kan cam piak i a kan zoh lehlam. Hi ra harsa nak an tong ahcun kanmah zong zeidah kan si lai. Cu vialte cu kan mipi cungah hi rian aa hngat i kan liang chung rian hi tu i thalpau dothlennak hi kan mipi vialte nih ṭangpi usilaw kan ti lengmang mi si. Rian ṭuan ding hi a tam. Sersiam ding hi a tam. Khatte kha nanmah lila mipi lila kan in bochan hna. Kan mipi harnak, kan mipi ṭapnak an mitthli hi rak kan hnawhpiak te u law tiin zaangfah kan nawl hna. Ka lawm. Kan i lawm tuk. Sia cun hika hin Pu Cung te kha ka van in sawm duak ve lai i tu zan ah Chuncung le Hniarlawn ca kan au. Ai mipi sinah sawmnak van tuah ve ta law. Hello, Pu Mawi tampi kai lawm. A si, tu zan hi a biapi ngaingai. Mipi a kan zohtu zong atu hrawng zinghmuh operation ah kan tuarmi a fak taktak kan miphun nih hi cu hlan vialte kan aumi zongah mipi nih nan kut nan rak samh cio i a tuarmi hna khua le ram vialte khattelei kam ah an ngaihchiatnak tampi kan chawn hna. I atu zong hi Chuncung le Hniarlawn nih fak tuk i an van tuar ve tikah tua hin a lang in cun kan chim nain kannih nih kan chim ahhin cun caan tawite chungah kan chim thlu nain a tuar taktak tu hna Chuncung khua le Hniarlawn khua caah cun a fawi lomi thil si. Atu lio hi khuapi tein ramtang ah khua an sak lio si i ramleng ummi fale nau chungkhat vialte nih biatak tein an zuan hnawh ve hna nain khuapi te i atu bantuk i inn le lo kangh le kenkip lo i van i ṭhek le van i darh a si tikah ramleng ummi fanau le ca zong thil ol a si lo. I a zei khom si ah atu bantuk ah hin cun kan ram le kan miphun caah kan inn le kan lo kan khua zeiti a va tuar zongah miphun ca pe si cu tiah Khuami hna nih fakpi in khua an ruat ko na bu ah atu bantuk ah kan mipi nih biatak te i atu bantuk i fahnak harnak kan ton lio, ngaihchiatnak kan ton lio i kan si khawh tawk te cio kut kan van samh hna i kan in ngaihchiatpi hna kan ti tikah kan kaa lawng si loin a taktak in kan kutte kan van samh i kan in tuarpi ko hna kan timi nih khin an tuarmi a fak tukmi khi tampi a rak chawn ve hna, a rak hnemh ve hna. Cucaah cun kan mipi zong nih fakpi in khua van ruat hna u selaw kutte zong za tiah Lai phungthluk ah kan neih i a kan zohtu mipi vialte nih ramleng ummi hawi le kom u le nau vialte nih atu bantuk i a tuar hlei khunmi hna ca i 50 100 te kan van tuarpinak hna nih hin an ngaihchiatnak vialte, an mitthli, an lungretheihnak vialte hi a van chawn hna, a van hnawhpiak ve hna ti te kha van philh hna hlah usilaw a si khawh chung in atu bantuk i kan ton a fak khunmi ah hin cun kutsamh hi daithlang hrimhrim hna hlah usih. Hiti te i kan i tuarpi ahcun zeitluk i kan lung a fah hmanh ah teinak kan hmuh tiang hmunkhat te ah lungrual tein kar kan hlang kho ko lai timi te zong kha a van chim ka duh i atu bantuk ah Hniarlawn siseh Chuncung khua si hna seh khattelei kam ah ngaihchiami vialte retheimi vialte atu lio ah lungrethei in ramtang ummi vialte a langtlang in thla kan in campi hna. A si khawh chungin nan hrangah kan au, kan mipi nih an kan zoh sawh lai lo, nan tuarnak vialte hi kan tuarnak a si ve ko ti zong kha van chim kan duh i mipi a kan zohmi zong nih a si khawh chungin thazaang van chuah ko hna usih. Atu bantuk tete lio caan hi Khrihfami zong kan si, kan miphun i bawmhchanhnak caan ṭha kan neihmi te zong a si caah hin atu bantuk i kan i zohkhenhmi hi kan Pathian zong nih a kan duhpiakmi thil a si caah atu bantuk thil ṭha hi hohmanh nih tlolh lo tein kan si khawh tawk cio tein 50 100 te tal hi cu van i zuam cio hram ko hna usih ti te kha cute cu tawi tein van chim ka duh ve. Pu Mawi, tampi kai lawm. Cung te kan i lawm tuk. A sia cun bia keimah nih ka van hal ta rih lai Pu Ṭhet kha. Pu Ṭhet atu ral kan doh cuahmah i Pu Van nih a van in halmi a van halmi a van chimmi kha nangmah zong nih hmaipanh tein um u, thanuam tein um u tiah thazaang na van kan pek i nanmah lila nih thazaang na van kan pek i kan i lawm khun. I atu tan operation ah hin kan ruahnak nakin nan ṭhawng tuk kan ralkap. Kan ralkap hi an ṭhawng tuk kan ti. Mipi nih atu ah hin ramleng mipi vialte nih hin tam tuk bak hi thazaang nan kan thawhter. A ruang cu hi vial kha vialte motor le hriam le nam le changh changh tiangin nan hon hrawh khawhmi vialte dirhmun kan hmuh tikah khan hi hi tluk a kan ralkap hi tluk hin dah maw an rak ṭhawn timi khi atu ah hin kan hon hmuh khawh. Le hi kong he pehtlai in hal kan duhmi cu kan ralkap hna thinlung put le ralṭhatnak maw a si bik maw a si hriam le nam kan hriamnam zong nih dah a nguh deih khi kan i tinh pah cun pakhat a pathumnak ah cun Pathian nih umpi mi hrimhrim kan sinak zong a langhnak thil tampi tete khan awk zong nan nei lai tiah ka ruah i cu zawn ah cun hi kong ah hin mipi sinah zeitindah hi tluk tiang atu dirhmun tiangah teinak kan hmuh ning a ruang bik hi zeizei pawl deuh dah an si timi kha ka van hal duh ko. Eh, tampi ka lawm. Si. Tutan nih motor le ralhrang pawl an rak kaimi ahhin 200 hrawng cu an si. An zeikha an ziangkuan le cu hnu ah vanlawng petrol lawng sasi pawl cu an uniform pawl ti zong khi aa tel cu an zeikha cang kan ti lai cu cu bantuk pawl hi aa tel. Hei ah lamremnak caah JCB an rak i tel. Cun tingka ṭheng hi pahnih he an ra. Kan i timhmi cu ralhrang hi an hriam le nam le an raisin pawl hi a phak lo ding hi kan duh bikmi cu si. Hi pawl hrawk khawh bak hi. Hi pawl hi an hrawk ahcun kan hrawk khawh lo ahcun kan ram ah an um cit lai le thazaang kha an ngei lai i Nini sumuli timi khi a kan tuah khawh tuk mi khi si te la. Hi kan en mi si. Cucu kan i ruat hlei nain ka ti ko. Kan ralkap nih kan nau le kan ṭuanṭi hawi CDF pawl he ṭang tiin atu hi tin kan tuah khawhmi si. A bik cu lungrualnak kanmah le kain CDF pawl lungrual tein kan ṭang ti caah an ngeimi kan ngeimi cu kannih cu hriam ṭha hna hi kan ngei lo tikah atu bantuk hi kan drone ti bantuk rocket ti bantuk pawl hi kan thiam ning ning in khin kan cawng lai. Ramdang in sport tu drone team drone caah ra cawlcang tu kan cu kan tangkai pi ngai. Thalpau dothlennak chungah drone a ṭhathnempi bikmi hi kanmah an si. Cun ka thei khawh tawk ka chim ahcun Thalpau dothlennak chung i ṭheng a hrawkmi hi nikum ah KNPP lei kha pakhat kha an hrawk ti kha a si i hrawk cu an hrawk ko nain hmantlak lo tiang kha cu a si lo. Atu ah hi kannih zinghmuh operation ah ralhrang nih an i bochan bikmi ṭheng kan hrawk khomi hrimhrim kha kanmah lawng nih khin a mak ngai kan ti. Nan hmuh dih ko lai. Drone i zeitin ah an thlak le a khor chung tiang i a mawngtu umnak tiang kha a va lut khawh kha. Cucu a mak ngai kan timi cu ka chim duhmi cu tutan ah teinak kan hmuhmi kan ti lai. Hihi cu kan i lungrual caah a si. Cun kan ralkap pawl kan ngeihchiatmi hriam le nam a tlawmte hi ṭhahnem ngai in an hman kho. Puan zong hi fimkhur tein khin an hman kho. Ti cu hi pawl hi si. Hi vialte hi khoika in dah a ra ti tikah kan mipi sin a rami si. Mipi phaisa santlai taktak in kan hman thiam. Kan hman kho. Cu ni pinya kan timi drone ti bantuk, rocket ti bantuk, mine ti bantuk, hi bantuk ni pinya hi ṭha tein kan hman khawh deuh ngai cang. Kum hnih hnu cun ra tuknak atu i cung experience hi kan vun ngei deuh ngai cang. A dihlak kan chim ko ahcun kan mipi chaw le va santlai te nih kan hman kho. Kanmah chungah lungrawlnak ṭha tein kan ngei i cu hlei ah command and control one command timi hi tutan ah tluang tein khin a kal ngai kan i lungrual tuk. Tutan ah CNA CDF ti um lo ralram ah lungrualnak te he kan kalpi kho caah cucu si a donghnak chim ka duhmi cu hi teinak hi cu kan FIFA kan Pathian sin kan ngahmi cu si ko. Cu bia siseh ka lawm. Kan i lawm taktak, kan i lawm taktak. Si. Ah, tuzaan ah rak kan zohtu mipi vialte zinghmu operation kong Pu Ṭhet Ni nih fiang tukin thawng a kan thanh. Kan dirhmun sining kan theih dih. Lai lei ah hlan lio ah khua pakhat ah inn pakhat a kangh hmanh ah khuapi tein i zuan hnawh i kanmah le neihmi cio kan pi kan pu nih maw kan nu le kan pa nih maw arti maw a phunphun in mah le neihmi cio chuahpi i innkang lokangmi pawl kha rak bawmh cio i a thaizing ah maw kip ah maw khuapi tein tlangrian thawh i ngaidi maw a cung ci awk a ṭhami thilri khuapi tein zalh i inn le lo kha tung a zalmi zel a zalmi a phunphun in khuapi tein kha innkang hna kha kan zuan hnawh tawnmi hna kha hopaoh nih kan tuanbia a si dih. Cucucu nihin ni ah tlang kan hon aunak hnawhchan a ruang bik cu atu bantukin ral ruangah harnak a tongmi hna umnak a nei lomi hna i zohkhenhnak le va ṭhutpinak va bawmhchanhnak kan timi kha Laimi nih kan phunglam hrimhrim ah kan rak neihmi a si i kan i fahsakmi innkang lokang hna cu aa fahsakmi kan si khuapi tein aa zuan hnawh zungzalmi kan si. Cucaah cun hika vaurawng hmun in nan kut kha rak sam u law atu i ngaih a chiami a tuarmi hna bawmhchanhnak caah thazaang tampi a pek hna lai ti kha van nolh ka duh. Cun zinghmuh operation hi zei bantukin program kan kalpi rih lai ti kha kan thei lo. Zeicah cun amah le a dirhmun a sining zoh in kal ding kha a si. Cucaah cun tuzan ah chaw le va nan rak pek tikah ramthlo ca chuncung ca cuzat hniarlawn ca cuzat ti theng zong kha a biapi tukmi si lo. Na rak pekmi kha Na rak chuahpimi paoh kha an khua hnih ca in le a dang hartongmi hna caah khan phawtzamh kha takhan kan phawtzamh ko lai ti kha kha zong kha mipi nan i fian dingah van chim ta ka duhmi si. Update kan van ngai ta lai i update a neimi tete kan um ahcun Australia lei kha kan nei hmasa maw? Hello, siseh. Pi Mary Biaklen Par, Hakha Farrawn, Zinghmuh Operation ca dollar 50, Pu Van Hram Bik, Florence te chung, Chuncung an si. Chuncung le Hniarlawn ca dollar 100 cucu atu tiang update tuah khawhmi si. Kai lawm e. Kan i lawm Pu Van. Pu Thawng. Hello, moi update tlawmpal kan nei. Kan tuah lai. Hin kan talei kan tuah chih ta. Lei ta. Eh, ka Reverend Z Z Hrang Kam family kan unau hna topi nak ah mahte he ka van i ken ve ti i zakhat cun Ting Lian Thang Falam zakhat Rumthang min in a rak lutmi Roland Siang Haiphai Fincung le Hniarrawn caah i cun Sungvel 140 Ṭhahlei Dim 200 Mah kha keimah sin ah van lutmi si i hika hin kan van hrelh sual nak hnga lo ding ah hin ka van chim lelaw tuah lai. Hika hin Doctor Bawi lei lutmi si li vancung 100 Pa van tlangrua chuncung 50 50 tiin a van ṭial a van ṭhen le Zabi Lian 100 Chuncung le Hniarlawn bawmhnak caah dang van ṭialmi um maw? Lawng ka van hmuh khawh rih si ko. Si mah vial kha van hmuh khawh mi si le tlawmpal tein ka hnih khat tein van peh ta ka van duhmi cu kan mipi a van tho lengmang mi hi cu tuzan kan van au ka si le nan van thawh lai ti hi kan zumh fawn. Nan van thawh ko lai ti ruahchannak zong kan nei fawn. Nan thawh tawn bangin thawh lo ah khan cun nan sia zong rem fawn lai lo i tuzan ah phundang deuh te i pakhat van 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 chim ka duhmi cu Kan evangelist pawl mi cheukhat raldoh zong lai tim lo, miharsa bawmh zong lai tim lo, ei awk nei lomi bawmh zong lai tim lo, innkang bawmh zong lai tim lo. Hihi zeitindah na ruahnak si kan fiang lo. Le cucaah cun raldohnak ah meithal cawknak ah na thawh duh lo. Cun zengkuan ca zong na thawh duh fawn lo si si ahcun ralkap ca zong na thawh duh fawn lo si si ahcun ziah atu bantukin kan kangh cuahmah le atu bantukin ei awk din awk nei lo i a kenkip i ummi ca tal ah hin na van tho ve lai lo maw? Ka van chimmi kan zapi tein kan si lo. Evangelist Pathian thawngṭha chimmi muzei maw caah ka van chimmi si. Le hi bia hi ka chim ko. A ruang cu Bible ca kan hmuh khawh tawk, kan rel khawh tawk kan zoh tikah miharsa i bawmh ding, pakhat le pakhat i bawmh ding timi kha hmun tampi ah Bible ca nih a kan cawnpiakmi hmuh khawh a si. Cu rualrual in van peh ka duhmi cu anih a hong i anih thawngṭha chim a hong i anih a hong i ria dothlennak ca phaisa ka tho duh ti lo, meithal cawknak tangka ka tho duh ti lo, cun zengkuan ca tangka ka tho duh ti lo tiah a timi hna zong kha hi hmun in kan cah bak hna. Kha lei i phaisa na thawh duh lo a si si ahcun va si cang ko selaw, kha cu nangmah le nangmah nai thlehnak le na dirhmun si tiah hei chia phot ko usih law, a va hmaan le hmaan lo tu cu phundang va si ko selaw, harsa mi hna atu bantukin inn le lo umnak a nei lomi hna cal ta ca tel ah hin na van tho ve ne lai lo maw? Bia ka van na hal hna hi hmun hin. Cu tal nai tim lo si sia khan cun na dirhmun kha zeidah ka si timi kha na rak na check ngai hau cang lai. Hi bia hi ka van chim ko a ruang cu chim zong ai dawh lem lo nai tein hi bantuk i i phetsawtnak phun nih a a ummi hi kan tam tuk tikah hin challenge pah bantuk zong ka van chim ko. Zeidang i na thawh duh lo hmanh ah na pawngkam harsami na innpa cu kan Bible kan Bible ca nih nangmah nai dawt bantukin na innpa cu na dawt lai tiah a ti. Le cucaah cun ziah hi tluk i kan harsat lio ah hin ei awk din awk kan neih lo lio ah hin na van na tel ve lai lo maw? Na van tho ve ne lai lo maw? Tiah hi hmun hin bia ka van hal hna. Eh, khate kha tuzan hi ka not ka van si i nan kut nan van samh ve nak dingah ruahchannak tampi he kan i hngah ko hna ti kha bia ka van i cah pah hna. Pu Mawi kai lawm. A ṭha tuk Pu Thawng. I atu kha na van chim cu te hi atu hi Salai lungthlitum Salai lungthlitum an ti maw? Atu hi ca van ṭialmi um i vaurawng te hna i phaisa pek khi cu a si kho lo ti phun kha si. Tu hi van ṭial le i lungthlitum lungthlitum hi a kenkip lo ah hin ani hi businessman si. Ralhrang zong nih businessman ah an hmanmi si, a phunphun in an hmanmi si. Cucun amah zong hi zei a tuahnak poah ah hin phaisa a hmuh khawh hi bantuk ca tete a ṭialmi pawl zong khi a phei pawl le a fan pawl nih hetchet ti i a phei va rel khawhnak hnga ding caah khin hetchet tiah ca a ṭialmi si kha vialte kha chawva hmuhnak ca a hmanmi kha a si. Asinain atu bantukin vaurawng dirhmun te hna i phaisa pek kha a ṭha lo ti bantuk hna a ṭialmi hi cu hmailei ah amah caah thil tampi lampihnak zong a si kho, thil ṭhalo ngaingai a si. Hi kong hi cu Salai Lungthlitum kong hi cu kanmah zong nih a herh si ahcun kan i ruah ve ṭhan te lai i a herh ahcun vaurawng team min zong in biatak tein a konglam hi mipi sinah phozarnak le langhternak tete zong a herh ahcun kan nei te lai. Zeicahtiah cun kan min kha a kan thlir caah khan kha zawn te kha van chim ta ka duhmi si i mi tampi nih a dirhmun a sining hi lungthlitum hi an thei ve lo tikah nu le ngakchia tampi nih cun a bia hi an zumh hechet tiah a dirkamhmi tampi an um ve. Asinain hi pa kong hi biatak tein a herh si ahcun langhter i phozar ve zong ka hmailei ahcun a caan a phak ahcun a hau ko lai ti kha ka van chim ta ve. Cu zeicahtiah cun atu bak kha ca ka van rel ca minute 33 lawng a raumi ca a ṭialmi te kha ka van rel caah khan hi tluk in vaurawng nih kan miphun dothlennak ah kan ralkap ca hriamnam kan cawkmi hi a tlawm ti lo. Zen le kuan kan cawkmi a tlawm ti lo. Ei le din hni le puan fen ei kan zalhmi tlawm ti lo. Dam lomi sizung vialte ralkap raldohnak a hliam a tuarmi hna caah kan zohkhenhmi hna mipi kut hmang lawng tein kan zohkhenhmi hna tlawm ti lo. CDM maw a harsami maw a phunphun in Vaurawng nih kan miphun dothlennak ca vaurawng hmangin mipi nih kut nan rak samhmi rianṭuannak te hna hi tluk i kan ṭhawnnak pi a langhmi te hna hetchet tiin kan bawmhchanhmi te hna midang chim loin kan kawmiuh i Zaw PDF YDF hmanh khi va hal hna u law Vaurawng nih Vaurawng Chin miphun nih Vaurawng hmangin nan kan bawmhmi tein dakaw hriamnam te hi kan rak i cawk kho an ti. An hriamnam cawkmi paohpaoh hi record an tuah i Vaurawng min an Khi khi an i chal pekmi si. Chim duhmi cu zeitluk in dah kan miphun kan dothlennak ca hin mipi nih vaurawng hmang in rian nan ṭuan timi hi mipi mifim deuh le khurkhuaruat deuh le mi hawi bang deuh pohpoh nih cun an theih dih. Cu lakah hi tluk i kan miphun dothlennak thazaang ṭhawng seh ti i a lam kip i kan ṭan cuahmah lio ah soiselnak a tam tukmi hi cu soiseltu pohpoh hi phaisa hi nan pek lem nan pe lem lai zong kan zum lo le a pemi zong khan nan um lai nain nan pek lo zong khan a poi lo nan duhnak poh khan va pe ko nan duh nan sining poh khan va si ve ko ti kha hi ka lei zong van chim kha ka duh i zeicah ti ahcun kan miphun dothlennak ca dernak ding ca bia a chimmi le thaza rian a ṭuanmi paohpaoh cu kan dohmi ral he aa khat nan i khat. Cucaah cun kha bantuk tete kha kanmah lei kap zong nih nan serem lonak um si ahcun ṭha tein bia i ruah khawh si i hal khawh si. Asinain midang ca thazaang dernak kan doder thlennak caah rawhralnak a si dingmi phun kha cu ahohmanh nih kan cohlang kho lo ti kha van chim van nolh kha kan duh ve mi si. Siseh, siah cun Pu Cung te seh, Pu Ṭhet hi rawl a ei lio cuahmah, rawl ei caan hmanh a nei lo. I atu hi rawl ei lio cuahmah le Pu Cung te nangmah seh van chim ta ve law. Zei kong deuh thla ka van chim la. Na duhmi paoh van tong. Eh, a si khe ngai. I si atu lio te hi kan mipi nih biatak tein khua kan ruah a herh taktak lio caan si. I tlang aunak zong hi a phunphun in kan rak au cio. A mi zei kip paoh zong hi kan au cio hna i cu kan au cio tikah khan kan hmuh ning le kan ruah ning le kan sining kha ai dang cio hna. I cu vialte chungah cun mipi nih hin a ngeih zia kan thiam ngai khi a hau i atu bantuk ral kan dohnak ah hika hin Pu Htet nih atu lai zong a chim bantuk tein CNF CNA an siah CDF an siah hmunkhat te ah ṭangrual ngai in atu bantuk operation ah hmunkhat te ah an dirṭi hna. I hi bantuk lio caan ah hin a cheukhat nih cun he chet tiah a phunphun khin anmah khi ramleng lei cheukhat nih hin raltuknak kong te hna hetchet tiah kan serem ning cio in bia kan chim kan au kan khuang cio hna i hi bantuk zawn zong ah hin kan mipi nih khoika zawn set ah hin dah hriam kan thlak cio lai khoika zawn set ah hin dah kan thinlung hi kan bungh cio lai ti bantuk tete hi a ruah zia kan rak thiam ngai khi hau. Zeicahtiah cun mah tangko hi in bia chimmi tampi kan um. Hetchet tiah a phunphun in kan duhnak zawn hoih in fakpi in bia chimmi le a ruatmi tampi kan rak um cio caah khan hi zawn te ah hin mipi nih biatak tein khua ruah ve i khoika zawn ah hin dah thil dik thil hmaan a si ti kha kan rak ruah thiam ngai herh ti te kha tlawmpal van chim ka duh. Cun atu lio ah hin hi kan Pu Thawng nih tlawmpal van chim i kei cu phundang deuh in van chim ka duhmi cu kan evangelist le kan pastor te vialte nih hin an kan cawnpiak cio i crusade le camping hi ti cawk lo cun kan nei cio i a tlang i an i tarmi cu back to the Bible timi kha a cawng he cawng lo he an kan chimh cio le back to the Bible cu kan tlangtar si. Cu ve bantuk cun kan miphun dothlennak zong ah hin vei ah thil dik kan ṭanh ding si ti hi kan chim cio fawn le mi hrakhrawl zong nih kan thil dik kan ṭanh ding si ti kha kan i tar ve hoi cio fawn. A cuti phun cun kan um cio tikah hin atu lio te hi mipi zaran kan caah khuaruah awkah hi a har saling te si. Cucaah cun atu bantuk ah ahodah a tuar taktak i atu bantuk ah ahodah miphun caah hin rian a ṭuan taktak timi vialte hi biatak tein mipi nih khua kan ruah caan a si i cucu ka van nolh chih lengmang. Zeicahtiah cun a phunphun in minung hi kan chuak hna. Cun atu lio ah van peh rih ka duhmi cu tunai Pu Bawi nih van chim bantuk khan pumpak i min van i thlirmi van i sawi tuk zong hi kan duh ci khi a si tuk lo nain atu ah min van i chim lo awk a ṭhat tawn lonak cu kan sining tete kha kanmah kha van kan ti tawn ve caah khan atu ah lungthlitum kan ti lengmang i lungthlitum te pawl nih hin lungthlitum zong ai nuam khim ve caan zeimawzat chung te cu amah caan lio ko hi a lo ve. Zeicahtiah cun van lar ning a ti si le vaurawng kan sawi thulh a duh le Pu Zing Cung hna ka lar ti lo ti si le duh le hei sawi thulh a duh paoh khin um ve tikah kan mipi zong cu lungmawng rual zeimawzat kan um ve tikah kha hrawnghrang a va chimmi va dirkamh bantuk tete zong cu tampi kan um ve lengmang. Asinain kan chim lengmang mi kha si i atu bantuk i duhtawk i bia an chim ve mi hi kan chim oi hra a lakka tein a kir lai lo ti kha amah zong nih a hngalh ko lai dah tiah ka ruah. Kan mipi zong nih rak thei u. Atu lio caan bantuk ah lungthli tum kong i van buai kha phumi zong si rih lo. I zeitindah ral kan tei lai ti kha kan buai cuahmah lio si. Asinain minung hi aho cio kan si hmanh ah kan chimmi bia vialte hi thlitu lakah a tlau menmen lo. Kan ṭialmi ca vialte hi mi thinlung i lut cangmi hi a tlau menmen lo. Cucaah cun amah zong a chungkhat le unau tete zong nih hin an thlauh ve lengmang ko. Hihi zeitila zawtnak pakhat bantuk ah ai neih ve cang tikah a dirhmun zong kha mipi zong nih theihthiam ve ngai hau. I a thlauh khawh zong si ve lo hihi nu le pa zong nan thlauh ko nan thlauh khawh si ve lo mi si caah khan i amah belte cu a caan ah cun mi chiatnak le mi fahnak bantuk kan pu le tiang hma van sawi bantuk kha bantuk um tikah khan mi kha amah a si theih ko zong ahcun thin cu hang ve cio ṭhiam i thil timi hi a har ngaimi cu thil ṭha tuah hi kan miphun ningpi kan i zuam le Khrihfabu ningpi kan i zuam hmanh ahhin a fawi lo. Asinain thil chi tuah thamtham hi cu mihrut zei bantuk mihrut zong si hna seh, zei bantuk catang nei lo zong si hna seh law thil ṭhalo tuah hi cu thil olte si ko vawlei cung ahhin a harmi bak hmanh um lo. Hi tarawng sa zong nih thil ṭhalo cu an tuah khawh ko cu. Cu bantuk minung khat phur zong nih mi an thah khawh ko khu bantuk ka si caah khan kan mipi zong nih atu bantuk zawn ah hin khuaruah kan van thiam ngai hau i amah belte cu amah lungthli tum theng lawng si lo atu bantuk dothlennak caan ah mi lung donghnak ding le mi chiatnak kawl in a si lo le si lo bantuk mi buaiter i thil a tuahmi vialte hi a lakka an si lai lo record ṭha tein um dih ko timi te zong kha mipi nih van kan theihpiak te law ti zong kha tlawmpal van chim ka duh i a donghnak deuh van chim ka duhmi tu cu atu ka chim bantuk khan mipi hi au thlorh in khoika kip ah kan au cio hna. Cucu a ṭha e, meithal a ṭha e, cucu a ṭha e ti bantuk, cuka cun kan kawl e kan kan ti ti bantuk pawl phun kip in kan au cio nain hihi a taktak kan ti si ahcun kan hnulei ah Pu Bawi Lian Mang nih a chim cang bantuk khan kan miphun ahcun CNF CNA hi hriam le nam kong a siseh Pu Zing Cung bia si caah khan van nolh chap ka duhmi te cu kum caan saupi hriam le nam kong zongah miphun dang he miphun hawi dang he zong biatak te rianṭuan ṭimi an si. Khoika ah dah zei thil dah kan tuah la ti hi hriamnam kong te hna ahcun kan pu le nih tampi an fian bik ko caah hin hi bantuk kong tete zong ah hin mi zeikip nih kan chimmi bia nak hmanh in a ṭuan taktak tu nih an chimmi bia te hna hi kan zumh deuh ding a si ti bantuk te zong hi mipi nih hin kan khuaruahnak hi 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 khoika in dah kan ruah deuh lai, thil hmaan hi khoika in dah kan theih deuh lai ti bantuk tete zong kha van thei hna u si law Bible kan theih duh si ahcun kan evangelist le kan pastor sin kan theih ding si ve ko. Hriamnam kong le raltuk kong te hna ahcun kan miphun ah ral atu cuahmah mi sinin kan theihmi tu kha biadik deuh a si ve ding ka si. Kha bantuk tete zawn ah khan kan mipi nih khuaruah van thiam deuh ko hna u si law ti te kha cucu Pu Mawi tawi nawn tein van chim ṭhan ka duhmi si tampi kai lo. Hello, kan i lawm, kan i lawm Pu te. Ke sia ca tu cu Meli nih update a nei le amah kan van sawm lai i a voi khatnak update na neih si ma maw va ruang an voi zat dah update na neih cang van in sawm. Ai da thei lo isi ka rak nei tot ka hoi te. Siseh, Pa Mawi kai lawm tuk. Pu Rual Herh Tlabual dollar 100 atu chungchung in herlawn caah cun Pu Kep Hmung dollar 100 mah cu update kan neihmi si. Tampi cu nan cung lunglawmhnak tampi kan nei. Pu Mawi, update ka van pe la ma? Hello, hello, hello. Ka van pe la. Van pe lo ni lo si cun. Hello, van pe. Pu le kan pe than si. Tunai van rel mi kha sungvel sungvel zal 40 tiang kha ka van rel te. Ṭhahlei dim 200 ka van rel ma rel lo dak. Siang Lian min in Pu Siang H Lian family in si 300 an van rawn i Hniarlawn anih hi Hniarlawn khua si. Hniarlawn caah 200, Chuncung caah 100, cun Maria Sung 100, Chuncung le Hniarlawn caah Van Van Ṭha Cung min in a rak lut i Bualtak si. Anih hi 100 a van kuat i Pu Ṭhat caah khan a van kuatmi si. Amah tattat tiah mu. Hika i ṭhu nih rak ka theihpi u. Kha pinah khan hika Pu Sui Bik Thang nih a hlei tein 100 a van kuat ṭhan. Le tuzan hin Pu Ṭhat he dollar 200 a nei. Mate kha rak ka theihpi u law kan van kuat colh lai Pu Ṭhat kha. Le a kuatnak zong kha amah nih van chim te seh. Pu Ṭhat tuzan ah dollar 200 an van kuatmi um. Nangmah theih lio te va nau kha ṭha. Na kan van kuat colh lai. Kan pek colh lai. Eh, Hika hin Pu Sibik Thang ṭhiamṭhiam nih khan Chuncung le Hnerlawn har tawnmi ca ti le Zala 20 a dang tein a van kuatmi um ṭhan. Cun Van Van Bi Sui An mi sui chikkhat te lawng hika hin message ka ṭialmi um ka van zoh ta lai. Van Sui Tin Hmunthar Elizabeth nu ka si ti si i zakhat mah zakhat van rawn mi si. Cun Bawi Lian Zapum Lian family 50 har tuarmi hna caah eh mah vial kha ka van thanh khawh tawk si. Ai lawm. Oi. Thawng kan i lawm tuk. Pu Ṭhet kha na van ei dih cang ma tu kha na ruah ei lio te van kan van hmuh le. Si. Sorry bak sorry ka thei thiam ko. Ah a poi lo a poi lo. Zeitluk in dah nan i manh lo le nan dirhmun kha an i fiang tuk kan i fiang chinchin a ṭha tuk. Mah kha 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 minute 10 pe chim hna an khan i khan rian ṭuan deuh. Na ka thaw maw? Pu Ṭhet. Na ka zei me thlan in pek. Thong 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 ai thong ai hi. Eh, update ti ve lo ku ta. Hello. Zan he update tu caan pek no nak si lo le ke ba te kai chu hau chang rua. A si tak e mi hi a tu zan dir mun ah nang ma hi lar cham ding na si nan. Tu zan hi cu na sam na hi a par mi lo le kum 70 le kum 5 minung na si le nai ua pak lo. Me ka sam. Na sam hi a par lo a dum lo so so le si. No rak i cuh ngaimi hi a si te rak i thuh le si lai hi. Si dawh si. Se tunai kha a min chim cu ka huam lo le vei tunai tuar lo pa te kha ai tuar te la lo le kan min hi zeitik ah dak a chim ve te la ka ti le tu atu cu chim taktak cang tinak si cu ai tuar bak lo mi si le. Vawlei cungah hin psychology hi a um ve le te. Lih bak a si ko mi cun thil dik lo bak a si ko mi khi tahchunhnak ah lih bak a si ko mi kha khi a taktak a lawh tiang chim peng phuan peng cun bawmtu van neih thluahmah i minung tampi nih kha lih kha a dik i chim peng ahcun a donghnak ahcun thil dik bantuk in khin chuah khawh si cu. Le mi tampi nih mah kha vawlei cungah na zuam tawnmi si. Cun a dik lo ti theih ko mi zong kha khi mi tampi nih a dik ti a ruat hna seh. Hi lei kap hi mi tampi nih zawh hna seh ti ah khan ngol lo te chim peng bawmtu hna van neih ve pah ṭanhtu hna van neih ve pah ahcun kha zeimawzet minung tampi nih a donghnak ah an kalpi ah khin cun thil dik lo ti hngalh ko bu ah khin a donghnak ahcun a dik bantuk ah khin chuah khi an zuam tawn. I kha bantuk i a si kho na lo i kal ai timmi pawl psychology aya in mi tlamtling lo deuh pawl khi an si kha kha taktak ti ko lo ahcun i anmah nih mifim cem ah an i ruat lai. Cathiam zong an si ko lai, mirum zong an si ko lai, mi zei pawl an si ko lai sinatein psychology aya in a dik ke mi tlamtling lo an si. Cucaah cun theihthiam ngai cu an hau. Sihmanhsehlaw kha hna pawl nih thil tampi an hrawk khawh ve caah zoh sawhsawh ding cun si lo. I kan i zoh sawhsawh te lai lo. Update ka van tuah ta lai. Van Lian sinin dollar 50 hong lut le Van Bawi Lian te chung an si Khampat khua an si. Tuzan kan tlang au mi caah cun George Chawn a si Chuncung ca Bawi Chawn si rua a van fianter dollar 100 a van kuat mi hong lut cu cun Pu Hu Thang ruan tho zungzal mi kha chim zungzal mi kha si dollar 200 a van i hne ṭhan naiten zong khan 300 maw 400 maw thawh cang tutan ah van thawh ṭhan ṭhiam ṭhiam 200 i kan i lawm ngaingai. Tuzan lawng kan thok si i duhsah tein thaizang kip tu le zongah kan i zoh sawhsawh bak hna lai lo. Har a tuarmi kha kan i zoh sawhsawh hna lai lo. Zahan zan maw si tian zan he ka chim cang. Nihin ni kan tonmi thil vialte hi miphun dothlennak kan tuah la kan ti ahcun kan ton te la tiah ruah ciami an si. Atu i tuar lo pa te bantuk pawl khan ka chim lo maw kan ton taktak cang hi hei ti phunphai kha amah nih a theihmi si lo. Mi vialte nih kan theihmi si. Kan ralkap vialte nih an theihmi si. Dothlennak a tuahmi vialte nih dothlennak ah hin man pekmi hi a fak tuk dawk aw, a man a fak tuk tuk aw. Kan temtuar ngaingai lai dawk aw ti hi theih cia si. Kan thei dih. Sinain zei ruang dah kan pah chih? Ngakchia an thi kho, tar an thi kho, a sual lomi thisen a luang kho ti kan theih ko nain zei ruang dah kan pah chih timi dawk question a um cu. Zei ruang dah kan pah chih? Ti ahcun minung cu miphun timi cu nangmah le keimah chen lawng hi kan miphun si lo cu. Miphun timi cu vulei caan a dongh hlan lo kan techin fapar a chuak rih lomi kan fale vialte kan techin fapar vialte an hmunhnak hnga ding, an luatnak hnga ding, an tuarnak hnga lo ding, sal ah an tannak hnga lo ding mi ka dok aw. Atu i a nungmi nangmah le keimah kan thih dih hmanh ah hmailei i kan techin fapar kan miphun le kan ram a him a si ahcun a phu ko ti lengmang mi ka dawh si cu. Zeiruangah kan techin fapar chen cu nangmah le keimah chennak a sau deuh ṭheo lai dawkaw. Hmailei kan hmuh rih lomi vulei hi kanmah chennak cun a sau deuh te lai cu te. Kan miphun hi kanmah chennak cun caan sau deuh pei a nguh te lai cu, a um te lai cu. Cucu maw sal ah kan chiah ta lai. Kha ruangah dawkaw kan pah chih cu. Cucaah cun ka fim ngai, ka thiam ngai ti pungsan in hi kan tuar tuk cang hi. Atu lio ah bia hong lengmi cu peace talk tuah ding si cang ko. Bia i biakchawnhnak lamdang kawl ding si cang, dothlennak hi ngol ding si cang, mipi an thi tuk cang, kan tuar tuk cang an ti. Cucu kan tuar deuhdeuh paoh le kan thih deuhdeuh paoh kan ngol lengmang ahcun zeitik ah cun dah kan miphun cu a luat kun lai? Zeitik ah cun dah kan techin fapar a chuak rih lomi kan fale cu freedom cu an ngah kun lai? Kan miphun cu zeitik ah dah a him kun lai? Ka lawm, Pu Mawi. Azza vai ah update ding caan ka rak in pek lomi kha atu bantukin a hmang caan hmang te ṭheo lai ti kha ka rak tuak pah le si. Ai rem kho tak. Kan i lawm a rak petu vialte nan cung kan i lawm. Atu cu Pu Ṭhet kan van sawm ṭhan lai i Pu Ṭhet nih a siaherhmi te a siaherh taktakmi bia van kan ruah sehlaw amah nih caan van hmang ṭhan sehlaw. Hello, tampi ka lawm. Tlawmpal te bia cah kan mipi sin zong siseh kan dihlak kan thei ding ah Kawlram politic ah Chin miphun hi hriam kan ra tlaih peng ve ko. Mirang nih a kan uk lio i ral kan donak kong khi cu ka chim ti lai lo. Ne Win nih aana a ting hmuh i kan ram ah kan pu le pawl, kan pa le pawl dothlennak hi an rak tuah bal peng ko, nan theih ko lai. Ka chinchiah ah phu thum kan ti lai cu a ra chuak bal. Kan mifim mithiam MP Parliament kan timi Mirang ralkap hlun kan timi bochan taktakmi pawl an kan tuah i caan sau an dai bal lo. Kha vialte kha experience lak i CNF CNA nih dothlennak tiin khan kan lut ve. 35 chung kan kal khawh. Hi ah ni hi tiang ah a kan umpi rihmi kan pu le pawl hi ka respect na hna. Kan miphun nu le su peng tlang tampi in a chuakmi Chin miphun chungah hriamtlai i 35 chung kan ra tuah khawhmi ka faknak hna cu hi hi kan thei ding le kan philh lo awk a ṭha. CNF nih policy loin zeihmanh rian a ṭuan bal lo. Nihin tiangah hi ka in peng le tlang tling tein i tel khawhnak caah kan ti le kan tling ve. CNF Central Committee 45 peng le tlang IO kan ti maw? zei kan ti maw kan ra dih tling i kan um. Nan thei ding ah CNF hi a rawk sawsawh khawh ding si lo. Khakha nan theih ka duh. Hlawk thiam zong si lo. Cucaah cun kan i timhmi hi mipi caah miphun caah kan i tim. Hriamtlai lo in politic te hna thawng i MP te hna vah cuh ve thadam tein um cu a nuam tuk. Mi tuah ciami thawng si pung tang ah vah cuh sawk cu vah cuh timi te hna a foi tuk. Na thawng si phuai si pung kan rak duh lo kan ti. Vote no campaign kan tuah. Miu to hlan ye chance tha kan lak kan ti le thawng si phuai si pung kan hrawk. Hi chungah a pil rimi no. Ralhrang hin kan tei kho men lai lo, kan tei kho lai lo timi zong zacat an Asinain CNF CNA nih kan kalnak lamthluan hi mipi he dohti i kan ram le kan miphun caah hitin siseh nunnak pek i atu hi hriamtlai dothlennak kan tuahmi si. Ram ṭha um zong kan duh ve ko. Kawlram chung khuapi um zong kan duh ve ko. Nupi fa kan ngei cu teh. Asinain kan i khinhmi rian hi a ngan caah hi lam hi kan i thim. Kan hrut bia si lo. CNF CNA kan kan fim lo nain kan hrut lo. Line dir eh. Line dir. A van ṭha ṭhan ko lai. Van van start me. Hlan lio ah khan line dir ah khan pucung te nih khan fak pi khu a ṭhan rak ti ma kha. Ka khu la ka ti la a tlau e. Tha tha la. Tha pu ṭhet van chim cang ka khuh cang kha. Ahcun nihin ah thalpau dothlennak timi hi kanmah lawng si lo in hriam a rak tlaih bal lomi rawn lei Kawlram chung mi tam u simi 60% si ko. Kawl miphun pawl he hriamtlai in kan dohmi hi chance ṭha in kan i pekmi cu si ko, kan dohmi cu si ko. Nihin mipi hi sing va tuah i vaurawng hna nih hi au khon i phaisa lak ti sawsawmi si lo ti an rian an hlonh ve. Hi phaisa he hin mipi phaisa he hin Pathian pek in dothlennak kan tuah. Mipi phaisa li hrawhraw nih a lakmi zong kan si lo. Cucu amah ka khanh. Hi phaisa hi a thianghlimmi phaisa a si. Hi chawva hi. Hi thisen hi Pathian nih a kan pekmi thisen a si. Cucu ram le miphun caah kan i pek ṭhan. Kha pawl kha nan thei ko nak cungah thei chih rih ko u law kanmah caah cun nikhat nikhat thaizing thaizing a chuakmi ni hi tawhlan ye ni ni si peng ko. Dothlennak ni si peng ko. Hi ahhin ka ti keimah nih ka chim tawnmi ka chim thiam lo. Naingngai kong lawng tung tati vei lem ding si rih lo eh. A si rih lo. Ralhrang hi chawnbiaknak vei te hna ruat rih ding zong si lo. Kan chawn cang cu. Annih hi phioh lo law. Cu lawng ah khan a ngah lai timi kan experience chung tein atu hi dothlennak hi kan tuah lawlaw mi. Cheukhat nih kap hlah u, nan tei hlei lai lo a kan ti zong an um, an um ko lai. Asinain a ngah lo. An chim ve ko lai, a ngah hlei lai lo. Cucu si. Cucaah nihin a kan ruatmi vialte hi pumpak ca si loin kan ram le miphun ca, kan Kawlrampi ca ti hi ruat i a thi cangmi, inn le lo a rawk cangmi, kut le ke tlamtling ti lomi hmaih zoh in ka lo seh. Kan tei lai lo timi kan thinlung ah um hlah seh. Kan tei lai lo timi lungput he kan ṭuan ahcun besiang hrial ko ṭha tein um ko rih. Hnar kan hnawh rih hlah u law. Cucu kannih nih kan duhmi, kan duh cem bikmi cu CNF nih kan duhmi, kan i timhmi cu cucu si. Kan dohmi ral hi cu a ngan. Kan thei ko. Kan thei lo si lo, kan thei ko. Ral hi a hrang te lai, kan thei tuk ko ve ko. Kan fim lo nain, kan thiam lo nain CNF kan hrut lo dakaw. Khatte kha rak kan theihpi u law. Tuah ding kan timi pawl hi lungrual tein khan hi tin kal tuah usih. Kal ko rih tuah usih. Zeizat dah kan tei lai kan tei lai lo timi hi cu rian kan ṭuan khawhnak ah lairel te lai. Kan thazaang cak pupu ah. Cu si. Kan ral kong cu kan theih ve cu. Zeitindah Min Aung Hlaing hi a kal ning lam a si lai. Zeitin a um te lai ti zong kan ruat ve. Ka ting te khan kalṭi hi kan hau rih ko ee timi mipi hna zangfah kan nawl rih hna lai. Ṭangṭi rih ko usih timi zangfah kan kan nawl chap hna. Tampi ka lawm. Pu Ṭhet. Si, tuzaan ah Pu Ṭhet nih bia a kan chimhmi hi a dik bak, a pin, a herh bakmi si. Siseh, tuzaan ah rak kan zohtu mipi vialte nan cungah kan i lawm hringhran. Update neimi te kan um sile update kan van pe lai i tuzaan hi arfi bor kan rel lai maw? Tuzaan hi cu Hello, update uh, hika hin kei pakhat te ka van neih chapmi ummi uh, Zathang hartuarmi hna caah ti le zakhat mah kha hnu bik ka van hmuh khawhmi si ko. Tuzaan petu vialte thotu vialte nan cungah kan i lawm tuk ti zong kha ka van nolh chih duh. A vial kha kei update ka van tuah khomi si ko mawi. Kan i lawm, kan i lawm. Ah, tuzaan ah rak kan zohtu mipi vialte thaizan program kha Mizoram i atu lio Mizoram i cozah a simi uh, House Speaker Pu Lal, Lal Zir Lian sima uh, kha kha a rak ṭhu te lai. I Pu Pu Zo Tum Hmung nih van Pu Zo Pu Zo Tum Hmung zong rak ṭhu lai. I thaizan kha mipi dihlak hika hmunhma i ton dingin kan han in sawm ṭhan hna. Asiahcun arfi kan rel kho lai maw, Meli? Rel hau tuzan rel awk um maw kan nei maw? Zahan kha kan rel le tuzan cu on um rih seh law thaizing te kan rel te ko. Oh, si ko, si ko. Ti sia za update ka tuah la cu. Oh, siseh, update van tuah. Siseh law. Tuan deuh ah khan hawi hlan cem ah biachim khan a ka thiah le pu ṭhet kha ka hoihnak ah mu. Ka peh ta ka peh lem hlah ning update tu tuah ko ning. Siseh Pu Ca Lian Hei Hriphi Hniarlawn le Chuncung tuarpinak caah dollar 100. Cun Mr. Bu Lio a si i anih hi Tuluk a si. Nikum ah khan thongli bak a thawh cang le uh, meithal hriamnam cawknak ah si loin uh, ralkap hriam a tuarmi hna caah hong ka hman piak u law a ti i ralkap hriam tuarmi caah dollar 1000 van chuah. Kan i lawm taktak si. Vaurawng phu zong nih a sinah cakuat kan ṭial ṭhan kan ṭial ve te lai. Kan i lawm tuk. Mah vial hi update ka tuah khawhmi si. Kai lawm e Pu Mai. A dang update kan neih lo sia cun si. A sia cun Pu Van nangmah seh donghnak tuah ka van in sawm lai. Bia hlam ka chim ko la ti awk ten. Tha sine seh tuzan caan ah kan hram thok in atu tiang minung 1200 reng lo nih nan kan zoh. Hi nan kan zohmi le tha nan kan pekmi hi kanmah vaurawng lawng kan si lo i miphun dothlennak ah na ṭannak le nai pek venak ral do ah nai thawh venak a langhnak a si caah na cungah kan i lawm tuk ti kha hika tuzan caan ah vaurawng in ka van chim ta. Kan i lawm tuk hringhran. Thaizan zong kan peh rih lai. Kan dothlennak ngol awk a ṭha lo. Hmai ah kan nawr lai. Laimi, Chinmi, na biartung let law timi hla lawng ah kan nei la. Atu hi a caan si. Biartung leh caan a si i biartung leh a si bantuk tein kan let cuahmah. Ram chungah sinak vialte pek in biartung an let. Kan ralkap hna nih, kan nu le kan pa hna nih thlacamnak in biartung an let. Kan inn le kan lo hna nih meihma in biartung an let. Nang ram thumnak a ummi fanu fapa nih kan chawva in biartung kan leh ding khi a si. Cucu nihin ah hin kan ngol lai lo. Kan ai bu in kan cawl cuahmah lai. Kan kang kan ut, kan i thlop pah lai, kan i bawm pah lai, ral kan tu pah lai. Cucu Chinmi, Laimi biartung le caan a sinak kha kan van phanhnak kha si. Siselaw nan cungah a kan zohtu mi vialte, saṭa a kan petu vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Puṭhet thatluk ṭha in bia na kan ruahmi cungah puṭhet cung zongah kan i lawm e. Kan dihlak in mangṭha u tinak ah kan vorhlei kut thlir bu in bye bye kan tuah hna lai. Kan i lawm tuk. Mangṭha hna u law, thaizan zong kan i tong ṭhan hna lai.